Фидӕн аз ацы бынаты Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны сквер саразын. Районы ма иуыл егъаудӕр хосгӕнӕн санатори куы куыста, уӕд ацы бынаты уыд сценӕ ӕмӕ-иу улӕфджытӕ райзӕрдӕйӕ ӕрвыстой сӕ рӕстӕг. Рӕстӕджы цыдимӕ ацы зӕххы фадыг схъӕд ис, фӕлӕ ныфс бавӕрӕн ис, цӕрджытӕ та раздӕрау сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм хӕрзвадат бынат сын кӕй фӕзындзӕн. Мӕ молодежӕн бынат уа, кӕм ӕрбадой, кӕм ӕрлӕууой. Махмӕ физически ахӕм бынӕттӕ нӕй, адӕм кӕдӕм басой ӕмӕ сӕхи кӕм аирхӕфсой, ахӕм бынӕттӕ нӕм нӕй. Фӕлӕ стадионмӕ ввахс у, чи стадионмӕ ссӕуы, чи уырдыгӕй расӕй ссӕуы. Джени фадат сын у, Джени кӕм ӕрбадой сӕрдыгон бон. Сквер арӕзт цӕуы Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандайы хъӕппӕрисӕй. Уыдзӕн дзы бандӕттӕ, рухсы цӕджындзтӕ, парк ма рафидауын кӕндзысты декоративон бӕлӕстӕ дӕр. Уалдзӕджы цӕрой дорстӕм сиосыл нал фӕтыхуыджыстӕм, зинаб агудотӕ дӕр нал озынч, фӕлӕ сыгъдӕг ирын скодта. Уӕлиаджы корпус дӕр и, сывӕллӕттӕ джимӕ сӕрды джени джабах. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, йӕ архайды уӕлдай хъусдард кӕй аздахы сыгъдӕгдзинадмӕ. Хорз уаид, ацы домӕн алкӕмӕн дӕр цӕвиттойнаг куы суаид, уӕд хӕрзарӕзт ӕмӕ сыгъдӕг скверты бадын ӕмӕ тезгъо кӕнын улӕфджытӕн хӕссид ӕрмӕстдӕр цины ӕнкъарӕнтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.